Дзӕуджыхъӕуы уӕлдӕр тӕрхондоны ацыд дыккаг ӕркаст апелляцион хъастмӕ Цыккаты Владимиры хъуыддаджы фӕдыл. Ситохаты Сосланы адвокат курдиат балӕвӕрдта, цӕмӕй видеоцӕстдарды фӕрцы ист ӕрмӕджытӕм ногӕй лӕмбынӕгдӕр каст ӕрцӕуа. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы ис, бафиппайын ӕмӕ бӕстондӕр кӕсын кӕмӕ хъуыд, ахӕм бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын афойнадыл аккаг аргъ скӕнгӕйӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕндӕр уыдаид тӕрхондоны уынаффӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Ситохаты Сослан бахъаст кодта, адвокат сфидар кӕныны бартӕ хӕлд кӕй ӕрцыдысты, ууыл. Уыцы курдиатимӕ сразы сты аххосджынтӕ ӕппӕт дӕр ӕмӕ сӕ номӕй дзурджытӕ. Уый хыгъд азымгӕнджытӕ сӕ ныхмӕ ралӕууыдысты, бамбарын кодтой сӕ хъуыды афтӕ ӕмӕ видеоӕрмӕджытӕм бӕстон ӕркӕсынмӕ ӕппӕтӕн дӕр фаг рӕстӕг уыд цы адвокаттӕн, цы азымтӕн. Уымӕй уӕлдай ма аххосджын Хохойты Алан курдиат бахаста, цӕмӕй Ӕвдисӕндар ӕрмӕджытӕ ист ӕрцӕуой, развӕлгъау слесты рӕстӕг кӕмӕ кастысты, уыцы къамисы экспертизӕйы хатдзӕгтӕ. Дыууӕ курдиатимӕ дӕр тӕрхонон коллеги аиварс кодта ӕмӕ сыл не сразы.